baru surusuh kita gak sabuah dari Bang Boy Tungkal Jaya Batam selaku tungganai alik gurau kita pada malam kau bahkan dak lagu ka Pariaman Tangguang ke Teh Sri dulu ya. Rumah gadang baru sudah buat secara Minangkabau talata di padang panjang lokasinya nerancak bana bau kia begonjong tinggi Sumara luak nanti go nandek Bang Boy dan akan hilang nyampang babali kandong karantau basuyo jebol kambang usah diambil kandong patah agak iranti yang maluko iawak kebudia gurian sah dan kanduang awak kebudia gurian sah dari kampung datu di papanjang kalau gue ko ulang pantun cerita di balik bawa Pak Wali di Jombang Pak Wali di. Dan menompang pulau dagang sakato Bang Anton di lagu rusuh kandak dari Bang Boy Tungkal Jaya Batam naik ke Sri bawa pulau dagang sakato di Jombang bagurau kita di kampung gugua lah mandanga kita baku liliang di bawah tungganai kapundan tuo kaisak tangih dan ditapi lubuk Sri embe kabau semua lah karyang kapasa dan isi jaya mato rumah gadang baru sudah buat secara Minangkabau talata di padang panjang lokasinya narancak bana bau kia begonjong tinggi Sumara luak nanti go Dedi kapundan tuo dan akan hilang nyampang babania udah karantau basuyo jebol kambang usah diambil kandong patah agak iranti yang maluko iawak kok budia guriasa nan kanduang awak kok budia guriasa dari Jawa damalin lai mandanga parantau Batam lai pulang bagurau samalam kini piaman tangguang diminta anu basamo kami baden Tuan kojo kami kok kurang senang cari lain tampe hati kami tasisih lebih asonan bedokan buang tinggasu oh elalayong nan bedokan buang tinggasu
Sama kasih. Kau ada pesan. Tolong dendangkan selamat datang Koke Onda Pariaman. Dan tolong sangkut-sangkutkan pula ke Onda dari Pariaman ke Dujong Patun. Ayo kita perpanjangkan. Koke Onda. Balai kapas sungai api, balai tantang selat panjang di Tanjung Balai, indah baranti sebab kabatan tujuannya. Oh itu keona dengakan melah udah sapan tundang awate buki bataun batu lalang kini lagi tiang kapang ganti batang bagadang tutiri nyoi oi kalayo batam bagadang tu bocor kandanya Bang Boy badendangan dek Bang Amir kelai datang rang banyak cualadang bagurawawa malam kini tenang mendangayo nandek lihat dengan pasan untung denai dia sabana malang denai baradangau di tengah sawah kok indah bana liau nikah kandang itiak jadi gini oh la la kandang itiak jadi Kepasan kapundan tu bersabar dulu lia sarata cakakate balik le mikro kasri balik dari kapundan tu kau tampaknya lah batu kas operoto bertambah halih bunyi mesin terangaya dari kapundan tu kata Sri putra Paris ayo datang semalam gugurasan wong kapundan tuo tolong dagakan dagang sakato simakan pantun emak badan sapantun alang-alang kota de tuan majuang mungkin kamu buat disangku tan oi lalayong mungkin kamu buat disangku sabalun lia kakate ya Sri jo kate sana boleh kau dari pacah manis tambang
Lamongan dan bertanya beliau di siko baa sopir baru ko mambo oto le alih balik seria. Dan sesudah itu dari Bang Joyce Tanah Karo ko dari utara. Kami mendapat kabar di siko ada nama Amelia Cimel. Nah, kita kenal dari medsos saja nan mana Amelia Cimel ko tolong naik ke sana bu. Bawa Bang Joyce di Jompatin. Tapi jangan di sini. Pacamani lai tibo ba itu pulo dah Haji Manindra jo kawan-kawan lai datang. Kok kadi ulang membali oto di langga dena indak dobaan bedo kabui di bala akang nang kanduang nan bedo kabut di bala akang. Ya, tadi dari Bang Joyce Tanah Karo dia kenal nan banamo Amelia Cimel Lia Simpang Limbio ko nama orang. Ko dari Lia papasan pulo kalau boleh pinta jo pinto salam kenal pulo dari Lia untuk Bang Joyce tagaklah ke muko basalam je ya. Dan baa pulo status Bang Joyce sebab pada itu dek Bang Joyce gilianglah lado biar Lia mencari kedigulai semua di pondok kita makan. Kalau Bang Joyce lari Marando Bang Silia pun lah mau perai untung cocok beretongan. Tagaklah Bang Joyce basalam ke muko. Oh Putra Paris. Dah cocok ya Bang Joyce ko sedang lalok detail jambu bana. Kalau yo Lia lah mau perai sama cocok peretongan kita adu juga bak Lia. Sebentar kemudian tu Bang Joyce kalau bertanya status anak dendang rancak baganju sampai mato kalau di pentas kau marando je kasado kan ya. Ndak masalah tu. Nah status ndak perlu bana. Dek Bang Joyce malah itu nak tuju. Ndak tahu bana ya Bang Joyce konan di sabalah banyak kuniang tu ya. Oi bakanda di bari juo oi badendang kami basamo kalagu iko dimintanya kau nak tahu Bang Joyce jauh tuang amone bang ayah indak mande pun indak lai balaki lah cara ibu Abang Joyce. Oh, sebosa apa sambang sahabat tamena? Alia, kalau Bang Joyce kok kurang paham kesebutan udah apa abang Bang Joyce dari Tanah Karo tapi benendang zaman aku mencari ke Bang Joyce wah nan sebasa kak kapudan tuo sebentar kode pasan dari Dedi dan Bang Joyce petenggangkan lah kalau simak pantulia kalau serupai ko bandangga pantun rang simpang rumbio ko sama Sadia Sadia pula daripada film India. Bakanda samo di bari piaman tangguang alah tadanganan badendang ka basamu oi dek Bang Joyce dangakan kini dek bang
biasanya batamu di dunia maya malam kini lai basu rancak basalam kita badu. Bang Joyce. Ya, Bang Joyce, tagalah Bang Joyce. Ay, ya, ko pasan dedi ke pundan tuo salari salamo ko ya jo Bang Joyce kan chatting batamu di dunia maya. Tarago batamu langsung pada malam ko buaikan bana Bang Joyce dan tolong Bang Joyce tagak basalam lah jo Cimel ko. Ya, dapat rancak tu basalam pasan Putra Paris, tapi kalau dapat kalau basalam rancak dia turun ke bawah sebab kalau dia ke bawah kadang beko salam tempel tu. Memisal luang bayi boy lagu iko ala tadang badendang kami basamu. Agak kepundan tuo adenai batanyo lai ko buli adenai ka bawa adenai ka basalam jo Bang Joyce samalang. Tolong Bang Boy Pak Mir patinggalkan pasal dia lain tak kabar ya turun. Ya, tak masalah. Kok turun bana ya ke bawah menyalami Bang Joyce dan lain kan ada badendang sanang hati kami deh. Sebab pada itu ndak jangan sio-sio lah nyo siangkan tadi tu. Oleh-oleh untuk dia. Kau ya. Turunlah ya, disiram 10.000 lagi. Lah nyo siangkan untuk dia ada Bang Joyce. Iya. Kau dari Bang Fadli di samping Bang Joyce, Bang Fadli yo ni wasalam pula kaya dan untuk ialah nyo siang pula ya. Mantap ya. Dan lah izin ko dari Pak Mir ke pundan tua jo Bang Boy. Nan lain kami sabar dendang tu lihat dulu. Kau lah pasediakan mana tempat untuk ya. Kau dari Sumatera Utara dari Tanah Karo kau ya Bang Joyce, Bang Pali betul pula ya. Lah nyo siangkan untuk ya. Ada dua sih. Oi bagurau manjalang subuh adu dua lakan duang denanare bagurau balarui malam batana tanda mandang ayo nasibnya dia sabanamu jua malang nasib dan tali bule entahnya sia kamanya laman takut laya durang nanjang andoi. Sabanta ko pesan dari Pak Amir ke pundan tua untuk Lia ya. Kalau turunnya sanang bana hati kami mencari dia bahasan dia Bang Joyce, tapi nambek lama-lama bana kapan padu nasa kabek tu langsung aja terima ya. Sebab pada itu lama-lama bana ia menjapit kiriman dari Bang Joyce kawan di penkas dulu bakal cemburu ya dari kepundan tua. Bahasa Bapak Amir dedi kepundan tua dia selama aku kan basuh di dunia maya kini baru batamu yo gak grogi gak mengerti ya wasalam saja jo Bang Joyce kan dia laso-laso kan langsung ya kepundan tua. Kau dari Bang Joyce ya kalau masalah tu kalau ke Batam ya bisa naik kapal tungkal di muko mana ya duduk tanya ke Bang Boy dulu ya serupa itu ke Bang Boy kalau ya jadi ya ke Batam jo Bang Boy duduk di muko mungkin ya nak pulang-pulang lah nak bergurau ya lagi ya berdua jo Bang Joyce sebab duduk di muko ya ke Batam ya permintaan Damir kan tadi ada pula Bang Padli dia duduk kayak kalau lah baca bui nan di tangan tu ya katih lah ya.
alun le Pamir nan dari Bang Patli pun alun pun le sawan tadi kalau lamo bana turun dari Bang Jowi serancak di tangan Pak Amir kau jangan ambil jale pentas lah ya kau dari Dedi ke Pundan Tuo kata sentak mendengar pasan Tunggal Jaya tadi kalau dia bawa ke Batam tu di muka kapal duduk tak sampai na ya ke Batamnya ya aku juga heran lah 3 kali kami simak dan kami calik rono wajah Pak Amir mapasan kali ya badai Pak Amir dan kasak-kasak miang nio pula Pak Amir nak ya ajak je jale Pak ya dari Putra Paris kalau tiba diri Pak Amir ke Pundan Tua ke Putra Paris kau hal biasa tapi dia awak tuan rumah tak jantan tagun pula kan tak narain jangan lama-lama nah ya kini gak limuan lain biru dulu apa kau turun dan ansuan-ansuan lah balik dosa nak bakal ada lagu sesudah kau kamal lagu aja Pak Mir lairis tu Pak Mir sesudah kau kami mungkin ke Medan dia Jobang Jois mungkin langsung ke Medan calik dek ya kue capek lah naik lamo bana nan biru ancak nih karena merah kau dek ya naik lah dia lamo bana ya lamo ame kau dari ancak nah di tangan Pak Mir aja lah merah-merah Tunggal Jaya Menan selamat datang kau mangan namanya Menan calik lah dia kau Menan manyet Menan Pak Mir mungkin jo ke Medan jo ya besok ke dari Agam di Bukit Tinggi aku dari Agam di Bukit Tinggi kami mohon pamit ya Kamakwi perantau Batam Padli dan sipakan tuan rumah Tunggal Jaya dek jauh kampung ke kami jalang dari lah larui dulu kami salangkah kemudian dusanak ke 1 mik namun hakikat sama saja ke 50 di Papanjang tinggal sanak sementara semoga sukses gurau kita sampai selesai kami tidak dulu balik pulang ya ambo mewakili sipakan tuan rumah dan anggota gurau mengucapkan terima kasih kepada sanak kita dari Agam di Bukit Tinggi doa kami iriangi selamat sanak sampai ke rumah dan sanang-sanang kami bertinggalkan sampai bertemu balik kita dari gurau Pak Amir sayang kalambik ya paralel na biru kau nak bagage Pak Amir bagian merah tadi lepas yang ni boleh tapi tenang ya indak mana beko dari Pak Amir dari Bang Boy Tunggal Jaya tu Pani duduk bamanuang di bawah lalu bagal imun kaisak dalam salimut kanduang di ruang mato jiwa manang danau ate guruang oi mancania sarasa tajunya nyoili anak kalawi de elame bilo kasampah oi lalayong oi de elame bilo kasampah lah kita tinggalkan dulu Piaman Tangguang